Yesu ashimwe cyane. Amajambo adutera intege ku ijambo rindi rivuga ngo tubikoreshe ibyo mpwemu yera yaduhaye, ingabire yaduhaye tuzikoreshe. Haleluya. Ikete rya mbere ry'Abikorino 14:26. 14:26. Nibitega bene data, iyo mukoranye umuntu wese aba afise indirimbo canke amajambo yo kwigisha canke amajambo ahishuriwe canke ururimi rutamenyekana canke amajambo yo kurisobanurwa canke amajambo yo kurusobanura, vyose bikorwe kugira ngo abantu bakomezwe. Imana ishimwe cyane. Amen. Usubire wigore, dusubire mw'iri jambo ntirigucike. Alo. Nibite gabene data, iyo mukoranye umuntu wese aba afise indirimbo canke amajambo yo kwigisha canke amajambo ahishuriwe canke ururimi rutamenyekana canke amajambo yo kurusobanura, vyose bikorwe kugira ngo abantu bakomezwe. Dukoranye, Imana iba yiteze ko haza gukora ingabire zose yashize mu ikoraniro ry'abantu biyo. Niwayizibira, ntuyirererwemwo, ntureke ngo wifashirizwemwo, ntusaba impanuro zijanye nayo, uzokwisanga warazibiye ico Imana yagomba gukora, kandi uzohujije abantu b'Imana gukomera, kandi ivyo bintu bizobabaza Imana. Imana idufashe cane. Haleluya. Ingabire Imana yashizeho yategekanije ko zikoreshwa mu izina rya Yesu ngo bikomeze abari mu ikoraniro. Amen. Icya kabiri, mukete rya mbere rya Petero 4:10. Mukete rya mbere rya Petero 4:10. Kete rya mbere rya Petero 4:10. Nk'uko umuntu wese yagabiwe ingabire muzigabo ababwiriza beza b'ubuntu bw'Imana bw'uburyo bwinshi. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Yabara amajambo. Nk'uko umuntu wese yagabiwe ingabire, nk'uko umuntu wese yagabiwe ingabire muzigaburirane. Naka kajambo nashaka. Mugire gute? Muzigaburirane. Amen. Ndakugaburire iyi wanje, ungaburire iyi wawe, umwe wese agabure nk'uko yahawe ingabire. Amen. Haleluya. Hari abantu bakeyi cyane ntumbazi ko bangana, sinamenya ariko bateza kuba ari bakeyi ugereranije nuko tungana mw'isi. Bakeyi baba bamaze gufashwa umunsi umwe nigishije ijambo ry'Imana. Nka 3 baba bari hano bakirize turara. Okay. Yesu ashimwe. Icyo ndashaka kuvuga nuko iyo ntavuga ntiwari gufashwa ujya munsi. Mugabo kubera naje ntemera gukora uko nahawe ingabire, nabonye bakwije ibiganza, warafashije. Nawe ingabire iri muri wewe, niwayigabura nzofashwa. Amen. Mani komengo amashimenshi. Wakire ubutunzi bw'Imana, wakire ineza y'Imana. Haleluya. Amen. Yesu abahezagire. Akajambo gakurikira aho nyene muri uwo murongo kavuga ngo muzigaburirane nk'uko bibereye ababwiriza beza b'ubuntu bw'Imana bw'uburyo bwinshi. Urumva n'uburyo bwinshi, umwe
ngabire, abandi bagahuriza kuri izi ngabire, ariko ngo ubwo bubwiriza turimo, uburongozi turimo ni ubw'ubuntu bw'Imana kandi ngo bwiza rwose. Ubwo buntu butuma turonka ingene dukorera Imana mu buryo bwinshi. Dushuri ku jambo ry'Imana, tubemwo mu izina rya Yesu, amen, haleluya. Turangirize kuri umurongo w'Abaroma 12:3. Abaroma 12:3. Mana ishimwe. Haleluya. Turagenda dushitse ku murongo w'8. Ndabwira umuntu wese muri mwebwe mbwirijwe n'ubuntu nahawe, yoye kwifata uko atari, yamara yiyumvire yitonze nk'uko Imana yagereye umuntu wese ukwizera. Haleluya. Imana irafise ingero yaguhaye kugira ngo uyikorere. Nk'uko mu mubiri umwe dufise ingingo nyinshi kandi ingingo zose zitagira igikorwa kimwe, natwe niko turi benshi kandi turi umubiri umwe muri Kristo. Umuntu wese n'urugingo rwa mugenzi we, nuko dufise ingabire zitandukana nk'uko ubuntu twahawe butandukana. Namba twarahawe kuvugishwa n'Imana, tuvugishwe nayo. Haleluya. Yacu kungana. Cyane namba twarahawe igikorwa cyo mw'ishengero, tugishishikare. Haleluya. Cyangwa uwigisha ashishikarire kwigisha, cyangwa uhanura ashishikarire guhanura. Ugira ubuntu abugira atakinubwe, uganza aganzanye umwete, ugira imbabazi azigira nezerewe. Haleluya. Ndabifurije kubibamo. Yesu abahezagire.